Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo na VTFM Facebook Live, VTFM TikTok kei na VTFM YouTube channel. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Ka digitaka tiko na frequency na VTFM 92.2 FM, 92.6 FM, 92 FM. Ni bula vinaka na wekaqu mai na loma ni yasana vakaturaga o Serua. Digitaka tiko na frequency 92.4 FM. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Qo nomuni itokani Mike Radua. Kurumudu ko. Yau Mika Qalobula. O ni raica tiko na idabedabe e caka tiko ni qo, e yali tiko o taciqu. Io. Baci tauvi koya na keimami mate na turaga. Isa. Io. Sega ni rawa. Navura. Io. Baci, e tukuni ni sa qai ka levu tu ga. Oi. Io. Io, io, dina tiko, tukuni dina mo kovi keirau na noa. Sa mai cakacaka na mataka lailai, sa lesu tale. Tukuna o koya ni keirau sota na siga levu, tukuna o koya, i tua. Au sa sega ni mosita rawa, au sa sega ni vosota rawa na kena mosi. Ui. Io. Au sa kerekere meu sa gole mada ga i vale. Dou qai Dredre Ga Mo Cegu o kemudou. Au sa gole mada ga i vale, sa dua na ka sara na kena mosi. Io. Ni qai tu vaqo o koya ni laveti tege sara tu ga dua na yavana. Oi, na nodrau sota? Io. Io, na noa, ni sega ni tiko na Dredre Ga Mo Cegu, oti ga na vakadromo siga ni sa gole. Oti au mani, oti na Dredre Ga Mo Cegu. Io, io. Message sara mai o koya. Wei, ni cava sega ni Dredre Ga Mo Cegu kina o tutua vata kei kemudrau? Io. Tukuna sara, sega ni macala, e cava? Io. Sega, tukuna tale ga o, au qiri yani nodratou. Io. E tauvi koya tale tu ga na vura. Qu taroga, e vura i vei? Tukuna o koya ni vura tu na dakumuni. Io, na iwali ni mate e tiko qo. E? O koya, io, o koya rawa ni kila vinaka. E, na iwali ni vura, me sa ni vura na veitacini. Ia, arai, na ka me tukuna vei tacimu. Io. E, ko mai lolobu, vakavinavinaka ni tauvi iko na mate ni turaga. Io, dina. E, sa qai turaga dina. Io. Oi. E, vakarau se bera turaga dina tiko. Io. Me mate mada ga ni kena se bera gunu mai na kena wai, me vakavinavinaka, e? Vakavinavinaka, ni tauvi keda na mate ni turaga. Right. Dou vei, na udolu vakaudolu turaga tu i Viti. Qai digitaki, qai digitaki o iko me tauvi iko. Qai tauvi iko. Suka ga qara vata mi siga sa gutu. Drau sota mana, drau sota na mana mai. Keirau qai, o qai ni tu mu sa curu mai o i loma. Sa biuta na ko i tuba. Sa titaki ira. Vola ga ni cuqai au. O vaqo, vakamalua, taciqu, e cava e laga vei iko? Tukuna o koya, bai qai tale mai o koya na gone. Io, e dua vei keitou mai na koro, e dua na marama ni Wainibuka, e dau tara na ka. E tiko ira na dau tara na mate. Na mate? Mate ni turaga. Io. Era dau tara, e ko me tabe cake. Io. E dua noqu tatali lai, tu vei na ka qai tara, sega ni macala na kena levu, e na vakatautaki mai na kena levu, e. Io. Kevaka me sa na levu sivia, vaka. Oi, na tacimu me caka vei koya qo. E rawarawa, me vosota ga. Kevaka vinakata me bula. Right, right. Vakatakatara na ituki ni tabili. Qai namuraki vei koya. Sega. Kua ni namuraki. Io. Me davo tu ga mai vaya. Io. Me qai toso. Raici koya ni vaqo. Sobo, au sa lomani taciqu sara vakalevu. Io. Vei kemuni na sarasara tiko mai na. Io, kila, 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 a tauvi koya mada na mate qo, kila. Oi, qai bula vakacava? Io, sega ni macala, koya, tukuna koya ni kauta i valenibula se cava. Turaga dau vosota o koya. Dina ni turaga lajilaji. Warai ni vakayagona, ia turaga dau vosota. Vei kemuni na sema tiko mai na yakavi nikua. Io. Kevaka e dua e kila na wainimate vakaviti, io, ni mate, ni keimami mate na turaga, ko tauvi taciqu tiko. Io. Qai rawa ni message mada ga mai. Io. Me rawa ni na lai tukuni vua. Baleta o koya na nona vale mai Lolobu. Io. E veivunikau wavoki. Veivunikau. Vunimaqo. Io. Vuniniu. Vuniniu. Io, io, io. De tu beka i kea dua na vunikau e vakayawadrava tu ga o koya, kila o koya ni rawa kina na bula. Io. Right. Me na tukuna mada mai. Io. Drau vosoti na turaga. Mai, mai. Kevaka era vinakata, baleta levu tiko na kena veimataqali, e? Io. Era na vaka tiko qo, era na dau sulu wai, ko na nodra mate qo. Io. Keimami vinakata me keimami kila na kena irairai. Kena irairai. Keirau mada ga ni selfie-taki koya mo taci. Io, donu vakavinaka, donu vakavinaka. Taciqu. Mo selfie-taki iko. Qai vatu qo raica. Mo selfie-taki iko mai. Ena gauna sara ga tarai iko tu kina dua na mosi levu. Sega ni macala me na bukibuki ga me na cakava. Me na rawa ni na varitaka vinaka kina na uto ni mosi. Na dara caka kina ko na ika na rawarawa na batina. Io. Lei. Au vakabauta ni ra veidraki vakatiko na keda tu mai na veiyasai vuravura. Io. Au sa sega sara ni kila. Vaka mo raita yaloyalotaka tu ni o koya mada ga ni tukuna o Mike qo ni curu yani tuba, e titeke yani. E reki, e reki. Io, io. Ni na lai dabe se davo ena dua na position. Io. Me na selfie-taki koya. Kerekere, me tou sa demotaka mada ga me raica lewe ni vanua. E o na noqu rai. Io. O koya na veidabe vaqo. Io. Dutua. Io. Ni. Io, koya na veve ni mosi. Io, io, mosi. Kaci bati sara tu ga. Io. Io, iko kevaka na saga ko me na tava na. Sega ni macala, ya ga me na lave dua na yavana. Kila? O jana. Oi, o koya me selfie tiko, me selfie tiko. Me selfie tiko. Me da na qai raica na position cava me na rawa ni na catch taka rawa kina na itaba. Io. Na main. Io. Part e gadreva tiko ira na vuniwai ni dau yama vura. Io. Me ra na raica. Me rawa ni ra qai kila noqu mate qori. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai qo na yakavi ni Siga Lotulevu nikua, na ika-27 ni siga ni vula qo Maji. Maji. Io. Sa vo tale toka ga qo vei keda e vica ga na siga me sa vakamoce yani kei na vula qo, ka kidavaki e dua tale na vula vou, na vula o Everili. Sa vakabula sara tu ena mataka nikua. Mai. Dredre Ga Mo Cegu. Mai, kua ni o moce tiko. Sega, qo na mataka lailai tiko. Oi, mai. Oi, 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 oi. Iratou na sema tiko mai UK. Oi, dou bula, dou bula. Mataka lailai tiko mai UK, Oxford. Right. Noqu lako tiko i vanua ni job. Io. Au sa kere tu ga na sere ka tarava qori me keitou qai bau nanumi tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Oxford, UK. Na vuvale na Tubevu, sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. Isa. Au sa tiko ga qori vei noqu nephew, o Kameli Yacalevu, Bate Saresare. Io. Mai wawa curu tiko qo me join ena British Army. Ka vakanananu vinaka tu yani. Ena, sa vakanuinui vinaka vakabibi tu na veinanumi yani qo. Io. Vei Voliti Vuravura. E, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai kei na digitaki tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tu na vei Tolili Taucoko sara, suku tu na cakacaka. Na basi ni Lomaivuna, vata kei na draiva o Seni Nawanawa. Io. Vata kei Mosi, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci. Vei kemuni kece sara na kena pasidia, na basi ni Waibau. Dou bula vinaka vei Nimaji Qionimua. Io. Ena kena pasidia, kalougata tiko ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Raica qo na vuvale mai UK qo, ko sa qai wilika oti ga. Oi, sa dina. Raica na Dredre Ga Mo Cegu. Oi, e toka on screen. E part sara tu ga ni vuvale qo. Oi. E vakaveiwekanitaki na talevoni. Io. Qai throw-taki na video vua na nodratou smart TV. Sa dina. Ni datou dabe toka qo na Dredre Ga Mo Cegu qo, kedatou saravi tu i loma ni vuvale, vaka me kedatou part sara tu ga ni vuvale. Bula, bula. Gunu yaqona, na cava ga na itavi e qaravi tiko, keitou vaka sara ga me datou dabe tiko ga loma ni vale. Io. Ka veivakamarautaki tiko vei ira. Vaka sara tu ga qo na kena irairai. Totoka, man. Ko na pa ni veivakamarautaki vaqori, ko sa calata tu qo na turaga na tacimu. E cau qo na, e connect tiko qo va na 65 inch TV. Sa dina. Au na noqu TV mada ga mai vale, au sa bau sakitaka ni ka levu, 55 na inch. Io. Qo e 65. Io. A sa na viavia ra vatu na raraba ni dua na balavu ni dua na lalaga ni vale. Lalaga, e? Sa dina. 65 inch TV, sa qai throw-taki kina na video. Io. Dredre Ga Mo Cegu, sa qai vaka o kedatou me tou part sara tu ga. Io. Ni vuvale ya. Io. Ena veiyakavi kece sara kei na veimataka lailai se na gauna cava ga. Right. Era sarava tiko mai kina na Dredre Ga Mo Cegu. Au vakabula sara tu yani qo e Oxford, e England. Dou bula, dou bula. Na Solo Bua. Na turaga o koya, turaga ni na Solo mai Bua. Io. Vasu i Nadaro Vugalei, Tailevu. O, ratou na kau ni vairoiro qori. Io. Na, e vakayaca sara na turaga qo, io, o Phil Vugalei, Tuilevu. Vakayaca sara ga vua na tikina Vugalei qori. Io. Io. O koya turaga ni na Solo Bua, io, vasu i Nadaro mai Vugalei, io, mai Tailevu. Ka vakayaca sara, e vakayaca sara i Nasilai Nakelo. Na Tubevu family. Oi! Sa bula vinaka. Io, mai ka nanoa, ni suka ga na nomu vakadromusiga, o sega ni lako mai vei keirau, me keirau mai Dredre Ga Mo Cegu. Keirau waraki kemuni tiko mai na studio qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Nomuni suka ga nanoa, ni qivi? Au sa suka ga, au sa dua tiko na veilalai tu sa cakava tu qo. Oi. Sa tekivu mai na yabaki qo, au sega ni vinakata meu vakacala. Me 7 na kaloko me keitou lotu vakavuvale. Sa dina. Na vanua cava tu kina me 7 na kaloko me kauti au vakatotolo i vale. Sema tiko i kea. Me keitou dau lai lotu vakavuvale. Io, qo ni tu Dredre Ga Mo Cegu qo, iko na bera. Ni na oti tiko na vitu. Sega. Au qai dau veimama ga ni 6 se quarter to 7, au sa dau bibi ke. Sa dina. Oi. Au sa vinakata meu sa vakatotolo i vale me 7 na kaloko me kakua vakadua ni cala. Io. Meu na vakavinavinaka vua na Kalou na icegu ni bula ko solia tiko vei au. Amen. Sa dina, sa dina. Totoka, totoka. A turaga qo koya dodonu me a father. Dua na tukutuku vinaka ya. Io, koya na father ni lotu church. Na isolisoli talei. Uasivi, a solia na Kalou ki vua e dua na tamata, a na icegu ni bula. Iko vakavinavinaka ni o a duri vakadua na mataka lailai, yadra na matamu, raica na rarama ni matanisiga. Cegu tiko na ucumu, a na isolisoli levu. Solia tiko vei koya na Kalou. Ni ko turaga ivalavala ca o iko. Ai, o keda ivalavala ca kece. Na Kalou a sega vakadua ni wasea na nona loloma. Valavala ca, se valavala dodonu. O muri koya, se sega ni muri koya. Na nona loloma. E ceguva o president na cagi, iko tale ga ceguva na cagi. Kevaka sa gole mai na turaga me kacivi iko ni ko sa tu vakarau. O sa tu vakarau. Ni kauti yani meu gole yani kina nomuni matanitu. Io, na leqa gone o tacina, dau cata tiko me mate i liu. Io, koya gone ya. Io. Dua na ka e rerevaka tiko tacimu me mate i liu, na cava beka e leqa? Taciqu, kakua ni o rerevaka na mate, kevaka iko nanuma na mate ni turaga, tauvi iko tiko qori, sa na kauti iko, ka tukei iko na vuravura. Io, io. Turaga, ni vakatotolotaka mai. Io. Vakavinavinaka ni sa vakatotolo yani vua na turaga. Io, qai qoroi ira na via vaqo so na gauna. Wele, au sa via mate yani. Sa levu na gauna vuravura qo. So ra dau vatu ya, sega ni kila tiko ira. Ni na isolisoli ya e dua ga. E tiko na inaki ni nona biuti keda mai na turaga ena vuravura qo. Ia. De so tale beka na ka se nanuma tu o taciqu se dodonu me se cakava se bera ni yaco tiko. Na cava so? Tukuna o koya na nona takete tiko o koya vinakata me 12 na luvena. Ia. Oi! E sa tukuna oti vei kemudrau. Sega, sega, na nomudrau ga kemudrau veitacini, sa qai o koya tukuna o vaqo, i ti taci. Oi. Dua na ituvatuva iko vinakata tu nomu bula vakawati iko, tukuna o koya i tua. Io. Au noqu ituvatuva tu qo, au vinakata me 12 na luvequ. Ia. Oi, sa tolu sa tiko. Io, qo sa mura tu qo. Sa tiko. E cava e leqa? E sa tiko Avu, o Hulk, o Tekilia, sa a tolu. A vo e ciwa. A vo e ciwa. A ciwa qo, na ciwa qo vei kemuni na ka, gona sara vakayacani kina. Io. Na ciwa na yasana ena noda vanua. Dua sa na yacana o Tailevu. Dua sa na yacana o Rewa. Right. Dua sa na yacana o Naitasiri. Right, right. Sa na vaya. Io, dina. E? Au vaqo i taciqu, ia sa veve leqa tiko na takete ni nomu rawata 12. Io. E sa va tiko qori na vura, na vura qo, na vura qori, vura ga koya qai ga. Na Dredre Ga Mo Cegu, na Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, rairai sa tevu tiko beka na ibe ni kana mai vale. Right. Sa kacikaci tiko na, ni sa buta na ivakayakavi. Io. Me ratou sa vakayakavi yani na gone, baleta ni o ta. Io. E dua na dau vakafenisi o ta. Sa raica vinaka sara ga ni sa tevu tu na ibe ni kana. Io. Sa cawa vinaka tu na kena bowl soup to. Vakarautaki vinaka tu. Sa vakarautaki tu na kena me sa kena dabe vei kana. Io. Qai kaci tale mai o tavalena mai tuba me rau lai 10 bags. Kemuni sa sega na ka e dau yaco tiko vakalevu vei keda. Io. Sega, so na gauna o koya e dau vosa ga, e levu vei keda na turaga sa mate totolo tiko baleta ni da kania batabata tiko na keda. Oi. Sa suka ni ko i vale, o sa raica vinaka sara na kemu ni sa qai cawa vinaka tu, mo sa dabe ga mo kana vata iratou na veitinani. Io. Qai kaci tale mai o tavalemu. Qai tukuna tale mo drau lai 10 bag. Io. Sega, i tavale, au se vakakai mada. E cava, o sa valiku. Io. Dina sara, dina sara. Dou vinaka toka me da kania batabata ni da na kana cuvacuva. Levu sa mate dolu tiko na gauna oqo, e levu sara ga ni ka sa vakaraitaka tiko o Maikeli ena gauna oqo. Io. Me da sa veisautaka mada. Kevaka dou vaka tiko ya na veigauna sa oti. Io. Na yabaki toso tiko. Dina sara. E? Qarauna tiko kevaka nomu FNPF sa tu, sa 100 vakacaca. Io. Qarauna da na qai mate. Da qai vakayagataka o 100 na gauna vata e dua tale. Dina sara. Io. Dina sara. Koya beka koya rerevaka tiko tacimu. Io, sega ni leqataka tiko vaya ni bese tiko na mate. Io, io. Keda da yaga me da na namaka tiko. Io. Ni dua na siga eda na sucu. Io. Dua na siga eda na kacivi. Dina sara. Keirau kaya vei taciqu dua na siga ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. I taci, io. Oti ya qai tauvi iko dua na mate. Io. Qai tauvi mate ya qai au sa sega ni rawa sara ga ni yavala, au sa davo tu ga vakadua i vale. Io. Sa qaravi tu ga. Io, qai dua na siga taci, loma ni bogi levu, qo kida tale sa kele e dua na Pajero. Sa sobu tu e nona kesi. A vaka ga qo ka. Io. Na cava me cakava? Io. Me gade ga mai vale. Kana qo, na gauna e tu, io, tu bula sara ga vakasobu. Sa qai vati koya na nona kesi taciqu na nomu FNPF. Sa vinaka tu ko me lai vakayagataka. Kana qo, na gauna e tu cake sara vakasauri. O bula iko sara ga kea. Sa na ka vaya, sa na ka vaya ka bibi me da vakasamataka, e? Dina sara. Kana ka ko tale vakafenisi, mo vakajinajina, da kana oti sa qai gunu yaqona. Io. Kemuni dau gunu ni dau lala kete muni se tawa? Au na gauna qo, na noqu bula, au sa kania rawa na kequ. Oi, kania rawa na? Na gauna qai ni vaqo na yakavi me sa taqe mai na vakayakavi me sa cawa tu, au sa kana sara. Oi. Sa kana rawa qai levu. Ia suka na maca na yaqona bogi levu sini kana tale. Qai ga mai ya, ni kakua ni o dau kana tiko ni oti na gunu yaqona. Ya sa gauna cala ni kana. Okay. Kakua ni o lesu ga mai na gunu yaqona, dua ga vei iko na bilo ti, se dua ga na bilo waidroka, davo moce. Kakua ni o kania na kemu matai, batabata. Io. Ni ko na kana oti ga iko cava na cakava. Moce. Sa davo. Kakana sa tu ga i ketemu. Right. Sega ni vukea na kena qai. Dina sara, dina sara. Vacava ke vakatakata? Sega, kakua ga ni o dau kana na gauna cala. Oi. Na gauna sa cala, e? Io, me liu na gauna ni kana cala qo na 8, 9, 10, 11, 12 na bogi. Io. So qai lai lesu tu mai na gunu yaqona 2 na kaloko mataka lailai. Io. Qai mai cuvara tiko na kena, sa batabata tu. Io, dina sara. Qai ni kana oti ga iko na ka cakacaka, cakacaka, tarava na cakava iko sa na moce. Sega ni vukea, mo cakacaka tale, me rawa ni vukea na kena qaqi na kakana i ketemu. Dina sara. Tito, mo ni vakasama, au qai vakasama tale na nodra bula na luveda lalai. Right, right. Ira kana na gauna cala. Right. E? Bogi levu ra tagi. Bogi Bula levu Ratagi. Io. So vei keda na qase cake, sa da via vakamurimuri tiko na gauna ni kana cala. Right. E sega ni mai keri. Me so sa dau via kana tiko na bogi levu, e? So sa tagitagi o gone, a vaka ni qo me sucu vei tiko na sa kuri o gone, tagitagi. E cava? Sa tukuna o gone sa boiboi sucu. Kania na kemu ena gauna donu ga mo kania kina. Kakua ni o kana cala tiko vakataki Mikaele. Dou lai suka ena bogi levu, dou qai lai veivakadreti tiko. Au vaka, Mikaele, a cava tou lai veivakadreti nomudou na tiko? Tou lai ko vakatakatara na kemu o kana. Ai, na wari kila ka, wari kila ka vana biuti ka na masese. Na nodra itavi. Au ni sa lesu mai na kana. Na vakaraica tiko na gone, vakarautaka na kemu. Baleta na nona itavi. Na nona itavi. Sa lesu mai na gone. Io, na draki vinaka se draki ca, na bula vinaka se tauvimate, na vutuniyau se dravudravua. Au na dina tiko ga vei iko. Na gauna au a kacivi iko kina me duri mai, me vakasaqara kina, me vakasaqara. Kevaka sega, katuba, tuba! Au sa noqu yalayala tu mai ni tu vale. Io, io. Kevaka au sa calata na gauna ni kana. Au raici iko tiko, iko dua na buibui liku vinaka tiko. Kevaka au sa calata na gauna ni kana. Dua na lamulamu vinaka. Sega, sega lamulamu. Au sega ni via vakaocai koya, baleta ni dua na siga taucoko nona cakacaka. Sega ni via vakaocai Mike. Mo kila o iko na nomu itavi as the head of the family. Na ka sa lewa o Mika, sa lewa o Mika. Ni sa tukuna o Mika me vakatakatara kena. Me vakatakatara. O, qo lailai ga o Saddam Hussein. Au noqu bula, ni sa moce o, ni sa moce o Jone Jone. Io. Au sega tale qai via vakadreti koya. Io. Kevaka au qai mai, au via kana. Io. Na kequ sa cega ga vua na dela ni teveli, sa tu ga kina na bowl ka taucoko. Io. Kevaka batabata tu, vakatakatara, kevaka sega ni via vakatakatara, io, kania batabata yani. Qori vaka na talo, tavalequ mai na koro. Mai, mai, tavale mai. Bali qo. Io, bali, bali. Ka na me lodori sa me loma sucu tu me yacova na 55, io, retire. Sa lako, sa lesu mai vakavica valagi, eratou kauti koya na nona boso. Oi! Loma sucu. Loma sucu. Era mai, o koya vuli mate mai Lodoni, na mai kina na nona toolbox. Sega ni vuli mate mai Lodoni, qai mai loma sucu. Qai loma sucu. Na nona toolbox sa volitaka o koya vei ratou na nona boso. Sa qai loma sucu tu me yacova tiko mai nikua. Au vakabauta ni vakarorogo tiko o tavale tu ena gauna qo. Sa qai cudru o. O cei na cava? Bali. Bali. Laikima. O, bula vinaka Bali. Io, Laikima Bali. Sa qai cudru vei koya o nodratou sista, Tinai Veni. Sa kune ga na gone yaqona. Me sa, me kana, me moce. Io, sa sivi so na gone yaqona. Right. Me rawa ni kana na gone yaqona. Me qai be. Dua na bogi lako ya o koya. Io. Lesu mai o koya sa lako vata sa toboki tu na kena kakana dina. Kena dua na tamani bolu levu qo. Dua na sokisoki levu. Orait. Sa kila sara o koya qo dua na kakana vinaka. Biuta o koya na tavioka. Na kena icoico sara qo, sa qai masu. Masu oti me cega o koya na kena ciri kakana. Dua na varasa sa civi oti e tiko e loma. Varasa wale sara. Varasa wale sara. Ia na lave mai, sa lave maqosa. Vakadua, vakadua. A kila ko vele tiko kakana dina qo. Io, io. Dua beka na ika vinaka. Io, io, io. Masu, masu sara vakavinaka. Io. A qai laveta o koya na isogo ni bolu vea. Laveta o koya. Dredre tu vei koya dua na varasa. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai qo ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika-27 ni siga ni vula o Maji. Dina sara. Kena ibalebale ika-27, sa vo tale vica na siga me oti na 28, 29, 30. Io. Sa voleka sara tiko ni mai cava na vula oqo o Maji. Ka da vakanamata tale tiko ga ena weekend, da vakanamata tiko kina oqo na qito levu ni Hong Kong Sevens. Macawa qo? Io, na Hong Kong Sevens. Io. O koya na yabaki qo, sa dua tani na rara sa na lai vakayacori kina. Oi, vakayacori kina. Sa sega ni soccer ball. Io, sa sega ni soccer ball. Sa dua tale na rara vou. Sa vakarautaka na Hong Kong Rugby Union. Right. Me vakayacori kina na qito levu ni Hong Kong Sevens. Levu na memories, levu na veika dau vakananumi kina na rara levu mai soccer ball. Right. Ena qito qo na rakavi lewe vitu. Ka imatai tale ga ni timi ena vuravura levu qo me wintaka three years in a row. Right. Na timi ni Viti mai soccer ball. Io, au sega ni macala tiko ga vei au se na rara vou cava. Na cava na yacana. Na itaba na mataka lailai, itaba tiko mai kina o Waisale Serevi. Io. Na siga ni noa, na gauna lai sotava kina na makubuna. Na imatai ni gauna, na rara sara ga qori. Rau sa tiko kina na veitinani o Una, vata kei na luvena. Matai ni gauna me rau qai sota kina. Ena Waisale Serevi vata kei na makubuna, matai ni makubuna. Io, matai ni makubuna. Me rau lai sota sara ga va na rara. Na rara ya. Rau sa o tu mai kina na veitinani. Oi, ko na kena video ko. Kena video ko tiko na mona livaliva. Bula, bula sara na mataka na noa. Veitukani, dou bula na veitukani. Vakabula tale yani vei kemudou sara na vuvale na Serevi, vakabauta ni dou vakarau tale tu ga. O turaga qo ko sega ni dau calata vakadua e dua na sotasota ni Hong Kong Sevens. Dina sara. E a qito kina. Io. Na gauna tekivu nona sa sega ni qito kina. Io. E sega vakadua ni calata na nona dau lai tokona tu na matatimi. E coach. Coach. Coach player. Coach player. Io, dina sara. Me yacova tale na nona sa cicivaka tu ga qo na nona bisinisi vakataki koya. Io. E dau gole tu ga ena veiyabaki taucoko me laki sarava. E kemuni na cauravou dau qito, rawa ni muria na gaunisala e muria o turaga mataqali. Right. Ka bibi ga na dina, ena vuku ni talent solia vei keda na iTaukei ni bula. Dina sara. Levu vei keda sa mai rawa tu kina na noda. Vakataki keitou qo na talent qo, keitou sa mai tiko kina qo. Right. Keitou veivakadreti tiko yani ena drekidrekiti ni bula, dredre ni bula, bibi ni bula. Io. Ena yasa ni drodro laki cava ga ni vakarorogo bula mai kina. Viti, se na veiyasa i vuravura. O keda kece qo e solia vei keda na Kalou na noda taledi. Io. E tu na noda taledi. Qo dua na taledi. Io. Au dau vosa. Right. Au vakayagataka dua na noqu taledi. Meu kauta mai valewalesi meu veivakamarautaki kina. Au saumi kina, sa rawa kina na bula. Dina. Au raica na vakayagataki donu ni taledi na macawa sa oti, na kena mai cava na Fiji Bitter Mare Sevens. Io. Right. Na timi ni Viti Roofing Depot Barbers. Io. O ira kece na cauravou ra qito tiko na timi qo, era warai tu ni cakacaka. Right. E tiko vei ira na taledi ni dau qito. Ra sa qai vakayagataka na taledi ya, me ra qito rakavi yaloyavi tu, me rawa ni ra saumi kina. Right. Kila na Fiji Bitter Mare Sevens na macawa sa oti, o ratou kauta i vale e $20,000. Ratou rawata na icocovi ni Fiji Bitter Seven Series, $10,000. Ratou qaqa tale ena sotasota levu ni Fiji Bitter Mare Sevens, ratou rawata tale kina $10,000. Boy. 20,000 na dola, right? Io. Tereni ga vakaukauwa, vakabauti iko, cakacakataka nomu taledi. Io. Ena rawata kina nomu bula. So, Mike, so ra sega ni dau vosota na veika dredre. Tacimu, na taledi cava tiko vua? Koya na taledi ni vakayagataki cala ni taledi. Oh. Io, sa, io, io. Sa sega sara tu mada ga ni kila se taledi cava tu vua. Io. Sa, e so sa kila tiko na nona taledi. Io. Ia so qai lai vakayagataka cala na taledi ya. Right, right, right. Koya ko tiko qori vei taciqu. Na nona taledi o koya. Io. Vakayagataki cala ga ni taledi. Qo na mani, sega ni mani kaka tiko na daligana. Qo na vidividi sara tu ga na nona vura. Ni tou veitalanoataki oti. Au na vakabula sara tu mada vei iratou na ilawalawa gone qo, keitou gone ni na Waisomo mai Beqa. Right. Keitou tiko qo e Amerika. Io. Ratu Emosi mai Chicago. Ratu Manoa mai California. Io. Vata kei Paula Cavasiga kei na nona vuvale mai Texas. Me bau nanumi tale tu ga o ira kece sara mai na Waisomo mai Beqa. Ena kena qaravi tiko na tara valenilotu vou. Dou sa bula vinaka mai na wekaqu o turaga kei na marama naita. Io. Mai na Waisomo mai Beqa. Au na vakabula tale tu ga kei na timi ni Bua Barbers Under 21. Io. Ena timi ni Bua Barbers Under 21 qo ratou mai qito tale ga na Fiji Bitter Mare Sevens. Right. Apisalome Waqatabu, Atunaisa Volaisiga kei Kolinio Kaidawa. Right. Dou sa bula vinaka. Io. Vakanuinui vinaka tiko yani na Drau tukuna tiko na, yakavi edai. Io. Drau tukuna tiko na Beqa. Io. O tacimu, na size tiko vua. Io. Rawa ni lai vaka na qio? O, sa, baleta ko ni tamata mamada, e? Io. E, na roro na nodrau musubi ira me na sotavi ira na qio. Io. Right. Me vakabibi me qai me ni sa ko sa vura tu. Sega, sa na qai rawa ni dromu vinaka. E sa ratou veisureti tiko mai na gone mai Beqa. Ko ratou dau vaka na qio tiko, ratou tukuna, raica, me na qai caka e dua na bena. Io. Ni dredre ga mo cegu. Right. Oti ya me na qai nunuvaki sobu ira. Right. Nona sara ga me vaka mai kina qo na qio me ra vakani tu. Sa qai calidi na itaba. Io. Mo dou qai taba tu na dredre ga mo cegu. Era bota ni saulo ira. Io, ni me na kauta sobu ya vei kedatou. E, me na kauta sobu o taciqu gone ko qai tiko. Baleta ni o koya tamata lailai vei kedatou. Io, right, baleta na kedatou na dara na guest. Kevaka au na mani wili tu na qai qori. Io. Tou na vaka guest. Io. O taciqu baleta ni o koya ni bula mai na koro. O koya sa guest tu mada ga. Ni cegu bula, vakaitavi na vuku ni zone. Right. Cici balavu, o koya dau baca. Baca, io. Me cici, me solia na pace. Talo tiko vei keirau. Io. O koya baca mai Ratu Luke. Koya na baca. Kena ibalebale, io, na baca ya, io, koya tale ga ra lai baca i wai. Ni sa tiko vua na vura, ena rawarawa sara na qio, ena levu cake na wiliwili. Io, baleta ni sa na boi cava, na boi dradra. Io, na boi dradra. Siga levu na noa, au sa vekana sara. Io. Au gole sobu sara dua na valenikana toka ga qo vei keitou ena tolo ni gaunisala qo na Waimona. O sira na cuva tu. O, ko ni toka na cuvacuva. O rai dua na gone yalewa duru tu vaqo e se ni. Oi, sa rota. Au qai ga yani. Io. Au sa tukuna sara vei aunty. Io. Aunty, yeah. Hurry up because I started too. Io. Hurry. How can I hurry up, bre? Only myself in the kitchen. O koya duadua ga tiko na loma ni restaurant. O koya e vakasaqa. Io. O tia mai serve tale ga i liu. Ia, e rua na veiwatini, rau a dau lai veivuke tiko ni vei koya na vica na macawa sa oti. Io. Where's auntie and uncle who was here last week? Are, you know, uncle was very sick. Io. Very, very sick. Yeah. Last week, only uncle and myself here. Oi. Michael. And then he cough. Oi. He cough, he cough, he cough, cough, cough. Sa leqa tu na ko vei au, sa leqataka ni sa vuvu o uncle. De na qai dua na ka e yacovi koya loma ni valenikana, ni sega ni kila ko me cakava vakacava. And then what happened? Are, uncle was standing like this on the wall and was coughing, coughing, coughing. And all of a sudden he coughed from the back. O koya, o aunty qo, o koya sega ni vinaka tiko na vosa vakavalagi. O koya tukuna o koya ni a vu, sa kaukaua ni nona vu uncle. Sa, and uncle was coughing, coughing, coughing. And all of a sudden he coughed from the back. Au sa understand tako ia. A cegu na bomu. E qai cegu na bomu mai muri. Ia ciu o uncle na kaukaua ni nona vu. O koya via tukuna vei au ya. O koya via tukuna vei au na italanoa ya. Ni sa kaukaua ni nona vu o uncle qai ciu. Are, Maikeli. He was coughing, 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 coughing. And all of a sudden he coughed from the back. Turaga kei na marama, sa cava kena Dredre Ga Mo Cegu. When he cough from the back, he cough and vomit. Sa cava kena Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi ni siga Lotulevu nikua. Qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.